Can you stop reversing your fucking sound, you second division driver? Ajde. Surprise, motherfucker! Dobar, dobar. Oh, no, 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 no. Okay, clear. Safety car. No overtaking. Reduce your pace. Keep your delta number positive as we form up. Joj, da. Iskreno, ko izvuče živu glavu ovdje, pobjednik je po meni. Your speed up Kaj? is 2 Drive-thru miles. penalty? Penalty. Za šta? Race immediately. Hello, Za šta? motherfucker. Molim. A, hoće ovaj vozit glovo? Ivane, jel ti to vidiš? Jel vidiš ti to? Ovo, neće se... Ja ne kužim, ne razumijem. A ne boks, budale, glupe. Ovo je ne. Da, a to ima isto logike. Ma da, dobro, bar sam strategiju obavio, Strategy complete. ali... See these tires through to the end now. Molim. Ja više igricu ne razumijem. Što?